Resep buat batuk anak, ngekukrok pakai daun ini nih, biar cepet sembuh. Daunnya seperti ini nih, seperti daun seruh kecil, mirip-mirip daun seruh sih. Ini udah jarang nemu tuh, kayak daun sirih kan. Ini namanya daun karuk. Daun karuk ini bisa buat obat batuk anak dan batuk orang dewasa juga bisa. Dengar-dengar sih katanya ini buat penyakit TBC juga bisa. Daunnya gini nih, batangnya. Saya baru ngambil di kebun orang, minta mau saya tanam ini herbal daripada ke dokter kan. Ini buat anak saya ini lagi batuk. Ini saya obatin. Kata orang tua di sini kalau batuk pakai daun karuk, katanya manjur. Mau saya coba. Mungkin khasiat yang lain juga ada. Mungkin yang tahu silahkan komen di kolom komentar. Ya udah segitu aja info dari saya, semoga bermanfaat untuk kita semua. Kita nanti berbagi resep apa aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.